Үтүө күнүнэн Наммыт улууһун дьоно-сэргэтэ. Бу бүгүн күҥҥэ убаастабыллаах ыалдьыттарбыт кэлэн олороллор. Прокопий Прокопьевич Идрихинскэй Бэдьээлэ аатынан Олоҥхо дьиэтин фольклорга исписэлиистэрэ. Билиһиннэрэбин фольклорга специалист Владимир Сыромятников Дьиэрэй, Олоҥхо дьиэтин уус-уран салайааччыта Туяра Мегина уонна фольклорга специалист Сандр Находкин Сандар. Үтүө күнүнэн олор. Чэ бу соторунан олус бу дьоҥҥо саамай чугас тэрээһин буолаа турар. Бу туһунан сырдатын эрэ. Үтүө күн буолуохтун. Бу Наммыт улууһа биллэр олоҥхоһута, устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах норуот ырыаһыта, СССР суруйааччытын союһун чилиэнэ Прокопий Прокопьевич Идрихинскэй Бэдьээлэ аатынан Олоҥхо дьиэтэ номнуо төрүттэммитэ уон сыла томтойо туолан тиийэн тигинээн кэллэ. Бу сыллар тухарыттан тигинэччи үлэ баран, хас даҕаны отуттан тахса түмсүүлэри тэрийэн, хас да фольклор ансаамбылларын түмэн араас хайысханнан бу интириэстэрин холбуур түмсүүлэр тэрилиннилэр, ону тэҥэ оттон араас хабааннаах тэрээһиннэр уон сыл устата тэрилиннилэр. Ол бу уон сылбыт чэрчитинэн уонна бу эмиэ Наммыт улууһун биллэр олоҥхоһута Василий Николаевич Попов-Бочоох эмиэ үбүлүөйдээх сыла бэлиэтэнэр. Ол чэрчитинэн бу культура дыбарыаһыгар 19 кулун тутар 19 күнүгэр алта чаастан улахан тэрээһини ыытаары турабыт. Олус долгутуулаах, төрүт дорҕоон ыллыгынан диэн. Бу маннаттан бу үксүтүн буоллаҕына бу Наммыт улууһун биллэр фольклор ансаамбыллара тахсыахтара, бөлөхтөрө. Маннаттан бу бэйэбит маастардарбыт, Нам улууһун маастардара бааллар. Руслан Афанасьевич Захаров курдук. Холобура, ити кини бэйэтэ бары өттүттэн дэгиттэр талааннаах, музыканы да таһаарар, ону тэҥэ ити оҥорор инструменнарын барытын бэйэтэ оҥорон таһаарар. Ону тэҥэттэн эрдэттэн бу бииргэ үлэлэһэммит хас даҕаны кини оҥорбут үлэлэрэ бааллар, хас да кырыымпа, күпсүүр баар, ойдуо баар, сутук баар этэ. Таҥсыр баар. Ити барыта кини илиитинэн нөҥүө бу кини талба талаана бу биһиги фольклорбут сайдарыгар туһугар ити туһанаммыт дьэ араас ырыа тойук бөҕөтө дьиэрэйэр. Уоннаттан бу эмиэ биир талааннаах Андрей Осипов диэн бу Намнааҕы педагогическай колледж уһуйааччыта, преподавателэ эмиэ кини инструменнара бааллар, кырыымпа, дьаҕа, сиксиир уонна бу саҥа хас даҕаны күпсүүрдэри оҥорон таһаарда. Бэйэтэ ураты тыыннаахтар, ураты тыастаахтар, хас биирдии күпсүүр туспа ырыалаах-тойуктаах буолар. Дьэ бу барыта инструменнарбыт тахсаннар бу дьон дьүүлүгэр тахсан ыллаан-туойан дьиэрэһиэхтэрэ. Ити икки улахан маастардар кыттыыны ылаллар. Онтон кинилэр оҥорбут ити сахалыы инструменнарыгар эйгэ оонньуур буолар. Ити инструменнэрэ дьэ туохтан-туохтан оҥоһуллалларый? Туох матырыйаалтан? Бу манныктан уолаттар сырдатахтара, онно бу бэйэлэрэ эмиэ хас даҕаны улахан үлэни оҥорбуттара, онтуйдарын эмиэ бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Чэлэ. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Биһиги буллаҕына бу Прокопий Прокопьевич Идрихинскэй Бэдьээлэ аатынан Олоҥхо дьиэтэ уон сыллааҕы үлэбит түмүгэ өтөрүнэн улууска даҕаны буолбатах кэнсиэр оҥороору турабыт. Кэнсиэрбит арый уратыта диэн барыта сахалыы тыыннаах, төрүт дорҕоон инструменынан уруккута холобура гитара, барабан оонньуура буоллахтарына билигин бу төрүт сахабыт бэйэбит инструменнарынан оонньоору долгуйа сылдьабыт. Онно этэн туран, оттон ити маастардарга буоллаҕына эбии бу быйыл буоллаҕына инструмент бөҕөтө оҥоттордубут. Эбии хатын арыыттан Степан Подкиннаах, Петр Машников ити саҥа инструменнары эмиэ оҥоттордубут. Бас кырыымпа диэн. Онно улахан маннык кырыымпа, ат кырыымпата. Ити инструменнарбыт буоллаҕына биһиэнэ үксүтэ оҥоһуллар маастар-маастар тус туһунан оҥорор һэ. Үксүн оҥоһуллар материалы кини харыйа буолар. Харыйа буолар. Харыйа маһыттан оҥоруллар кини хатараннар, үйэлээх буолар диэннэр. Онно билигин ити күпсүүрдэр да хатыҥ маһынан, фанералары туһанан. тыас тирии таптаан ити ити барыта этиҥ охсор инструменыгар тиийэ оҥоһуллан тураллар билигин. Ити этиҥ охсубут маһынан кытары оҥороллор. Ити буоллаҕына туох талах атахтаах маннык фанеранан оҥоһуллубут этиҥ тыаһын таһаарар инструмент. Оннуктар бааллар, оттон хомустар бааллар, хомустар барыта бэйэбит маастарбыт Ньургустаан Уваров. Ньургустаан Уваров оҥорбут инструменнара барыта бу Эҥсиэли хочотугар оҥордубут, Эҥсиэли хочотуттан тахсыбыт. Оннуттан бу уруккута кэнсиэрдэргэ биирдии килиимиэмэр көрөр буоллахтарына, билигин буоллаҕына биһи ураты көстүүлээх үс хартыыналаах хыллай кэнсиэр оҥорор. Үс хартыыналаах. Үс хартыыналаах. Онтукайбыт ити бастакы хартыынабыт буолар биһиэхэ олоҥхобут. Олоҥхоттон быһа тардыы Алантай Боотур киэнин туруоран иттибит. Ити барыта эмиэ инструменынан доҕуһуолланан, ураты көстүүлээх быһа тардыы олоҥхо туруорабыт. Ол кэнниттэн кыратык этэр буоллаххына, дьыл кэминэн иккис бөлөҕө барыаҕа. Онно төрүт бэйэбит норуот ырыаларынан, чабырҕахтарынан диэн курдуктар. Дьыл кэминэн диэн хайдах өйдөөхөй? Дьыл кэмэ диэн итини ыһырдатар эбит буоллахпына, биһи урут били төрүт дорҕоон буолла даҕаны наар норуодунай ырыа да барыта бу куруут ыллана сылдьар ырыалар диэн аһаныыбыт. Ону буоллаҕына бу кэнсиэрбитигэр уратытын оҥороммут ити бу дьыл кэмин дьыл кэмигэр сөптөөх да тымныы оҕуһуттан хаҕалаан сайыныгар тиийэ барыта бу ыллана сылдьар авторскай сахалыы ырыалар. Ол аата народнай дэгэрэн иһин ырыа буолбакка аата бу эстраднай да ырыалар эмиэ бааллар. Аха. Онно Норуот таптыыр билэр ырыаларын таптыыр билэр тэҥҥэ ыллаһан олорон курдук диэн. Сыаллаах-соруктаах. Оннуттан бу саха инструмена, төрүт инструмент бэйэтин эрэ кылыһаҕар тигэрэнигэр буолбакка аата киһи ылбыт, булбут, талбыт ырыатыгар барытыгар сөп түбэһэр диэн дьоҥҥо көрдөрөөрү, иһитиннэрээри оҥоро сылдьабыт. Бэлэмнии сылдьаҕыт. Онтон бу дьэ ол күн ханнык-ханнык бөлөхтөр кыттыыны ылалларый, ханнык нэһилиэктэн кэлэллэрий? Онтон бу сүрүнэ оттон бу оҕоруутун бу Олоҥхо дьиэтин фольклор ансаамбыллара тахсыбыттар. Ол курдук бу буолан турбут аан дойдутааҕы Планета искусств кылаан кыайыылаахтара бу бэйэбит иһинэн үлэлиир Сандр Находкин Санзар салайааччылаах эдэр тэтим тахсыаҕа. Ону тэҥэ Эр тыын саха диэн бу эр дьоннор ансаамбыллара бу эмиэ араас тэрээһиннэргэ республиканскай өбүгэ быстыбат ситимэ лауреаттара, кыайыылаахтара. Ону тэҥэ эмиэ Олоҥхо дьиэтин иһинэн үлэлиир Эрика Дьарыка диэн туох чабырҕаах норуот ырыатын толорор кыргыттар тахсыахтара. Уонна буллаҕына туох бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ эмиэ бу уопсайынан кимнээҕи тоҕо ылбыт ыллыгыт диир буоллаххытына бу бу холобура Нам улууһугар бу фольклору урук-уруккаттан өрө тутар нэһилиэктэрдээхпит, улахан нэһилиэктэрдээхпит. Ол курдук бу Наммыт улууһугар сылын ахсын уус-уран самодеятельность туга буолар, фестиваля буолар, улахан тэрээһин. Манна буллаҕына ырыа-тойук эрэ буолбакка фольклор эмиэ көрүҥнэрин бу олоҥхону, ырыаны-тойугу, олоҥхону, чабырҕаҕы, хомуһу барытын тойугу түмэр эмиэ баар буолар. Ону эрдэттэн бу инструменнары, ырыаны-тойугу баһылаабыт бу төрүт дорҕоону таһаара сылдьар ансамбллардаахпыт. Бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ буолар. Бары көрөргүт-истэргит да буолуоҕа, сэҥээрэргит буолуо. Хайдах курдук күүстээхтик, ньиргиччи үлэлии олороллорун барытын сатабыллаахтык тутан, дьону түмээн, дьэ баатык ансамбллары тэрийэн, таҥас тиктэрэн, дьэ чө баар репертуардаах бу ансамбллар бааллар. Ону тэҥэ бу Хамаҕатта нэһилиэгин Түһүлгэ сынньалаҥ киинин эмиэ Түһүлгэ диэн фольклор Оксана Кудрина салайааччылаах эмиэ фольклор тугун ыҥырдыбыт. Онно киирдилэр Дорҕоон, Хатыҥарыттан кэпсиир буоллахха, Дорҕооннор Степан Находкин салайыылаах дии. Уонна бу Ньургуяна Адамова салайыылаах Дорҕоон диэн бу Дора Дуораан. Дорҕоон уонна Дуораан диэн бу ансаамбыллар эмиэ оттон араас күрэхтэр кыайыылаахтара буолаллар. кыайыылаахтарынан буолаллар. Ону илэри ыҥыраммыт бу Чүөбаатык бэйэбит эмиэ бу кинилэри кытта өссө биир хас даҕаны түмсүү биир түмэн улахан туох диэн нүөмэрдэр бааллар холобура хаһан даҕаны ылламматах хаһан даҕаны тахсыбатах нүөмэрдэр холбооммут холобура кинилэри кытта били ураты туспа сырыттахпыт дии ону холобура кинилэр нүөмэрдэрэ бааллар онно эмиэ бэйэ холбооһун эмиэ ырыалар тойуктар тахсахтара диэн курдук он тэҥҥэттэн бастакы оскуолаларга Аха. То биллэр үтүө күннэн биллэрин курдук оттон дойдубутугар дьиэ сыла республикатыгар оҕо сыла уонна бу улууспутугар нэһилиэктигэр оҕо сыла спорт сылыгар эмиэ тематиканы биһи таарыйдыбыт. Бу манна улахан эрэ дьон кыттыбакалар, биһи оскуола оҕолорун кытыннарыахтаахпыт. Бу онно буоллаҕына Иван Семенович Гаврилов аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуола оҕолоро төрөппүттэрин кытта туспа эмиэ ураты нүөмэрдэрэ баар буолуоҕа. Ону таһынан ити эрдэ этиллибитин курдук биһиги биир дойдулаахпыт Егор Герасимович Охлопков-Буоратай Алынтай Боотур олоҥхотуттан быһа тардыы туруоруктаахпыт. Бу эмиэ ураты туспа көстүү буолуох, барыта тыыннаах доҕуһуолунан, аллараа дойду тыаһа-ууһа, орто дойду, үөһэ дойду бу хаһан да этэргэ дылы аныгылыы инструмент туохабыт бу төрүт дорҕооммутунан барыта көстүөҕэ. Онно улаанаттан быйыл Маҥнайгы холонуулара Хамаҕатта орто оскуолатын Руслан Афанасьевич Захаров, Екатерина Александровна Алайылаах эмиэ оҕолор кытта кэлиэхтээхтэр. Эмиэ хаҥа тахсаары турар туох диэххэ буолбатах, көстүбэтэх охсуулары элбэх күчүргэ оонньуур оҕолору көрүөхпүт. Ити эмиэ ураты аҥардас күпсүргэ оонньуур нүөмэрдэр баар буолуохтара. Аҥардас кырыымпа оҕотох оонньуур нүөмэрэ баар буолуоҕа. Онтон быйыл туох оҥоттордубут? Ок кырыымпа диэн. Руслан Афанасьевич оҥордо. Туспа тыастаах, ураты үс куоластаах. Онтугуйбут эмиэ ити бука диэн кэлэн көрөөрүн ураты баҕайы бэйэҕит сөҕүөххүт дии саныыбын. Ону таһынан биһиги бу концертпыт төрүт дорҕоон ыллыгынан диэн концерт эрэ буолбакка биһиги бу биир дойдулаахтарбытыгар, эдэр ыччаттарбытыгар, кэнчээри бу саҥа үүнэн эрэр көлүөнэ оҕолорбутугар бу төрүт инструменнарбытын көрдөрөөрү, кинилэр тыастарын иитиннэрээри, бу сөргүтээри, тарҕатаары диэн сыаллаах-соруктаах буолуо диэн баҕарабын. Ону тэҥэ бу улуустааҕы гимназия оҕолоро, күпсүүрдьүттэр оҕолор тахсан эрэллэр. Оҕолор эмиэ бу үрдүк сыанаҕа тахсаннар эмиэ доҕуһуоллуохтара, бэйэлэрэ туспа туохтаахтар, сыаллаахтар, соруктаахтар диэххэ наада. Онтон да үһүс түһүмэхпит хардыыбыт буолуо ити Маарын эппитин курдук Нам улууһун биллэр олоҥхоһута Прокопий Ядрихинскай Бэдьээлэҕэ ананыаҕа. Кини бу Платон Алексеевич Ойуунскай Нам улууһугар кэлэ сылдьан бу олоҥхоһуттары түммүтүн билэбит. Бу Нам олоҥхо дьиэбит аттытыгар турар трибунаҕа бу хас даҕаны түөртүттэн тахса олоҥхоһуту мунньан, олоҥхолотон үс күннээх ырыаны-тойугу истибиттэрэ. Онно дии кини бэйэтин баҕа санаатын эппит эбит, 1937 сыллаахха. Бу эһиги олоҥхоннон эрэ муҥурдаммакка, саҥалыы олох, бу аныгы олох ырыатын-тойугун айарга эмиэ холонун диэбит. Ону кини кэскиллээх этиитин ылынан бу Прокопий Дракинскай Бэдьээлэ эбээтин төрөөбүт-үөскээбит түөлбэтин Тараҕана сайылыгын туһунан ырыа-тойуга айыллан бу уос номоҕуттан түспэккэ ырыа-тойук буолан билиҥҥээҥи ылыллана сылдьар. Ол онно ананан бу эмиэ инсценировка тахсыаҕа. Бу Бэдьээлэҕэ ананан. То манна норуот ырыата, оһуохай, чабырҕахтар киириэхтэрэ, тойук, тойук киириэҕэ. Элбэх киһи кыттыыны ылар эбит чуолаан төһө киһи манна кыттыыны ыларый? Ахсаанынан төһө киһи буолуой? Онтон бу диэн ахсааннарын аахпакка сылдьабын. Оларын оттон ылан көрдөххүнэ сүүстэ буолар буолуо. Ити баар. Элбэх киһи кыттыыны. Оҕолуун, улаханныын, бу ансаамбылларбытын барытын түмэн үлэлээтэхпитинэ сүүстэ киһи буолар. Ону таһынан оттон туох ханнык баар кэнсиэр ылдаһыанаҕа эрэ буолбат, сыана кэннигэр эмиэ үлэлиир үлэһиттэр баар буолуохтаахтар, эмиэ көстүүмү тута сылдьар, кэтэрдэр, хайыыр. Ким ханна барыахтааҕый, ким ханна кэлиэхтээҕий кэнсиэр көрө олорор буоллаххытына, сцена кэннигэр эмиэ туспа үлэ барытылар. Көстүбэт форума Көстүбэт форума бааллар. Онон оттон тирэхтээхтик эттэххэ сүүстэн тулах тахсар эбит. Сөп. Дьэ, уонна инникитигэр туох былаан баарый бу иччи үчүгэй тэрээһини оҥорон баран биирдэ көрдөрө махалара кэлбэт буолахчы. Ханна эрэ конкурска кыттан дуу, ханна эрэ баран гастроллаан дуу. Оттон бу туох онон бу Амма улууһугар улахан олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар. Оннуттан ити уже бэлэм дьоннор кыттыыны ылыахтара диэн эрэнэбит. Оннуттан бу Горнай улууһугар бараммыт биирдэлээхтэрбитин кытта билсэн-көрсөн кэлбиппит. Наһаа үчүгэй бу олоҥхо дьиэлэрэ миитигинэччи наһаа үчүгэй үлэлии олороллор эбит, кыахтаах баайдык. Ол оннуттан бу эмиэ улахан тэрээһини ыытаары сылдьабыт диэбиттэрэ международнай аан дойдутааҕы ис хоһоонноох. Ол онно бараарыбыт талааннанабыт. Ол онтон бу концерга ылламмыт, туойбут ырыаларбыт барыта онно кыттыыны ылыахтаахтар. Улахан бу тэрээһини ыытыахтаахтар. Ону ити Руслан Афанасьев Захаров оҕорбут ох кырыымпата туспа онно ох кырыымпалаах диэн баар буолуо диэннэртэн балаһыанньаларын ыытыахтаахтар. Бу оттон бэс ыйыгар былааннанан турар. Ол тэрээһиҥҥэ интин барытыгар улахан тэрээһиннэргэ ити нүөмэрдэрбит син тахсыахтара. Улуустааҕы да ыһыахтарбытыгар күрэхтэргэ кыттан иһиэхпит, ону тэҥэ биирдиилээн тэрээһиннэргэ ити уже бэлэм нүөмэрдэр баар буолуохтара, дьон-сэргэ көрөн-истэн бу хайдах курдук бу норуот инструменнара, норуот ырыатын киэргэтэн, дьиэрэтэн, бу кылыһахтаан, бу хайдах курдук бу сахалыы музыка кэрэтин билиэхтэрэ диэх эрэнэбин. Сөп бу 19 сыла Максим Кирович аатынан Амосов дыбарыгар буолар. Дьэ манна киирии билиэт сыаната төлөбүрдэ. Киирии билиэт сыаната 5 мөһөөх буолар. Маны буллаана культура дыбарыаһыгар атыыга тахсыбыттара. Кулун тутар 19 күнүгэр 6 чаастан барыгытын долгуйа күүтэбит. Сахалыы дорҕоон, ырыа-тойук, кылыһахтаах кырыымпа, алыптаах хомус тыаһын истэ сэргэ сэргии кэлбиттэрин ыҥырабыт. Сөп ыҥырыыгыт олус үчүгэй. Өссө биир ыйытыахпын баҕарабын, бу эһиги холобура күн ахсын бэлэмнэнии үлэтэ барар буоллаҕа дии. Олоҥхо буоллун, ити инструмеҥҥа оонньооһун да буоллун. Ханна олоро биэрдигит даҕаны инструмеҥҥыт да буолбатар, туох да буоллун, охсо тыас таһаара сылдьаргыт буолуо уолаттар бары даҕаны. Ону таһынан эһиги бэйэҕит кытары кэпсэтэргитигэр олоҥхоннон тойугунан эмиэ кэпсэргит буолуо. Араастаан булааччы. Өнүк булааччы тоҕо диэтэр киһи итинник бэйэтин обраһын буларыгар иһин биир ханнык баар биир эрэ туохха олорбохаан эрэ бэйэ-бэйэтин кэпсэтии баар. Оччоҕону били бэйэ-бэйэбитэ то сүбэ-ама биэрсэн бу маннык гынахын хайдах буолуой диэн иһин биир дьонтон эрдэттэн ыйыталаһабыт, ону бэйэбит свитериттэн оннук дьээбэлэһэн хоболоһон диэбит ыллы. Тойуктаан да киирээччи баар буолааччы, бухатыыр тойугунаан, абааһы уолун ырыатынаан диэбит ыллы. Оннаттан түгэннэ туон биирэ техин баарын бу биһиги бу концертпыт билигин төрүт дорҕооҥҥо направлениеҕа урдуути. Ону таһынан биһиэхэ холобура сылын ахсын араас маннык көрүҥнэргэ болҕомтотун уурабыт. Этэр буоллаххына, биһиэхэ эрдэ олоҥхо истиитин оҥоро дьыппыт бырайыак. Билигин ол бырайыакпыт салҕанан саха балаҕаныгар олоҥхо истиитэ диэн. Ол эбэтэр биһиги бу Наммыт улууһун балаҕаннарын кэриэһэ дьэн, нэһилиэктэрин кэриэһэ дьэн нэһилиэк бэйэ олоҥхоһуттарын толорууларыгар ким баҕалаах оҕолуун, улаханныын бары кэлэн истибиттэрэ. Бу кылып билин халлаан сылыйдаҕына эмиэ ити туохпутун сөргүтүөхпүт, олоҥхо истиитин. Бу бэрт интэриэһинэй бырайыак буолар. Бу бырайыакпытын биһиэхэ холобура бу республикаҕа биһирээбиттэрэ, бу оннугунан улуугар баар эбит. Биһиэхэ эрэ баар эбит. Биһиэхэ, аха. Ону бэлиэтээн эттэххинэ, бу манна кыттыбыт элбэх олоҥхоһут, отучча олоҥхо олоҥхоһут олоҥхолообут үһү. Онно тыһыынчаннан киһи истибитэ. Бу манна ол олоҥхолообут оҕолорбут тобуллуун, эдэр ыччаттарбыт, саастаах да дьоннорбут буоллун туох диэн этэллэр? Урут биһиги күрэхтэһии иннигэр маннык дьарыктанар эбит буоллахпытына, бу бырайыак биһиэхэ нута көмөлөстө диэн. Тоҕо диэтэр, нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ оҥоһуллар этэ бу оҕодох киһи. Туох бар нэһилиэктэри кэрийэ дьон, онно бэйэлэрэ эмиэ били сайдаллар. Онно били сыаларын, халталарын эмиэ көрүнэллэр. Эй, маннык гына паныска, маннык гына эбиппин диэн көннөрүнэн биэрэннэр. Уонна ити күрэхтэһиигэ бардахтарына онно миэстэҕэ тиксэннэр, холобура, бэйэлэрэ этэн тураллар. Биһиэхэ бу үчүгэй дьарык буолла, бу маннык бары үчүгэй салгыы салгадыахтаах диэн. Ырыалары тойуктары элбээн, мүнүүтэтин элбэтэн иһэллэр. Холобур, бу 10 мүнүүтэҕэ ыллык буоллахтарына, билин уже 15 мүнүүтэҕэ оҥорор буолбуттара. Ону таһынан били туох буолла дии. Оҕолор эмиэ бэйэлэрэ дьарык оҥостоннор, сорох оҕолор би эрдэ хас эрэ сыл анараа өттүгэр олоҥхолоон баран тохтоон хаалбыт оҕолор бааллар. Ол оҕолору эмиэ кэпсэтэн, бу олоҥхоҕун салгыы сайыннар, салгыы олоҥхолоо диэн эмиэ итиэнник төһүү күүс буолар диэн бырайыак. Тонна туох билэр сүрүнэ булаана сорох дьоннор олоҥхону тулуйан истибэт дьоннор бааллар һэ. Ол дьонно холобура бу олоҥхо истиитин культуратын үрдэтии диэн. Холобура бу сэҥээрэн истэн бу олоҥхо ис тутулун өйдөөн туох туһунан кэпсэнэрий, бу ким ыллаата, ырыата-тойуга хайдах ылланар эбитий диэн холобура дьон сэргэ билэр буолар һэ. Онтон холобура сахалыы чүөпаатык оһох аттыгар олоҥхоһут омоонноон олорон оһох оттоон били тыаһыгар матыыбыгар киирэн, ону тэҥэ били туох сахалыы астара астааннар үчүгэйдик көрсөөччүлэр нэһилиэктэр. Ону сахалыы алаадьы сии-сии итии чэйи кытта холобура бу олоҥхо омоон суолугар киирэн дьэ наһаа үчүгэйдик истэн сэргээн холобура нууччалыы иитиилээхтэр дии билин оҕолор холобура нууччалыы хаҥараллар иҥэрэллэр ону холобура хайыылар ити туох диэтэй диэн холобура хайыылар онуттан Мин наһаа интириэргээтим, олоҥхону саҥа иһиттим, бу наһаа интириэһинэй диэн диэн эппит оҕолор бааллар. Онно бу холобура Анастасия Алексеева диэн бу олоҥхо театрын артыыската кэлэн бу бээбит Намут улууһун олоҥхотун Зеровна Зерлаттаны той ыллыы туойа сылдьарса. Ону кэлэн бу именно ыччаттарга туойбута Нам, Нам педколледж үөрэнээччилэригэр. Онно холобура оҕолор былааны тутатына олорон эрэннэр истэ-истэлэр уруһуйдаабыттара. Тугу өйдөөбүттэрин. Ону уруһуйдара көрбүппүт, били ырыҥалаан, анализтаан көрдөхпүт дии. Бары атын атыннык көрөллөр эбит холобура. Араас-араас Атыннык истэр буоллахтара. Атыннык истэллэр, атыннык өйдүүллэр, атыннык ылыналлар. Уонна ураты уруһуйдар тахсыбыттара тыыннаахтар. Онтон ону онтон сиэттэрэннэр бу уһуйааччылар бэйэлэрэ күрэх тэрийбиттэр этэ. Онтон салгыы бу бу хайдах тута хоһуйаннар бу оҕолор өйдөөбүттэринэн уруһуй күрэҕин ыыппыттар этэ. Олоҥхону оҕо хараҕынан диэбит курдук боростуойдук өйдөөтөххүнэ. Онон холобура бу оҕолорго били СССР төрүттэммитэ 100 сылынан этэ бу ол тэрээһин иһинэн уонна бу буората эмиэ үбүлүйдээх ылынан билим булаана аата уларыйан салгыы баран бу саха балаҕаныгар олоҥхо истии диэн буолла. Салҕанан бара турар. Салҕанан бара турар, үлэ бара турар. Оннуттан бу олоҥхо дьиэлэрэ биир ситимҥэ киирбиттэрэ. Онно ити күүстээх үлэ баран эрэр олоҥхону сайыннарыыга биһиэхэ төһүү күүс бөҕө буолар. Ону холобура бу ыччаттарга икки тэрээһини ыыттыбыт. Бу Олоҥхо республикатааҕы Олоҥхо ассоциацията үбүлээн, онно бу холобура оҕо олоҥхону хайдах ылынарый диэн Кини бу оонньоон ылынар дии, кэпсээтэҕинэ, хараҕынан көрөн, истэн, сэргэлээн диэн кут аахтаҕына холобура улаханнык ылыммат дии. Олор мультигы көрөн өйдүүр, холобура кукольный театры көрөн өйдүүр. Ол иһин били оҕону оонньуунан иитии иитиигэ ити үлэ таҕыста. Холобура мантан сэргээн бу таҥастара хаптара хайдах эбитий, бу бу герой, сүрүн герой маннык бухатыыр буолара эбит, кини маннык таҥастаах, сэптээх, сэбиргэллээх буолар диэн Холобура, онно төрүт культура эмиэ сайдар. Бу холобура иһит, хомуос даҕаны, иһиттэрин, хомустарын ааттарын билэллэр, хата бу дьүһүннээх, бодолоох буоларын. Оннуттан бу тутта-хапта ырыаларын, тойугун эмиэ үөрэтэбит. Холобура, олоҥхо диэттэр кэлэннэргэ кылаас чаастары да ыытабыт, оскуолаларынан да сылдьабыт диэн курдук. Ол түмүгүнэн бу олоҥхо муннуктара баар төрүттэннилэр. Бу олоҥхо ыһыаҕыттан саҕаламмыта бу хамсааһын дьыссааттарга, оҕо уһуйааннарыгар, оскуолаларга бу кыра муннуктар да кыралар даҕаны бааллар, улаханнар да бааллар. Ол үчүгэйдик төрүттээччилэр, сайыннарааччылар да бааллар. Кыра даҕаны буоллаҕына оҕо уже көрөн сайдар диир курдук. Ону тэҥэ бу олоҥхону толорооччуларга эмиэ сылын ахсын улуустааҕы, республикатааҕы таһымнаах ыһыахтарга бу саҥа аҕалааччыларга диэн эмиэ үчүгэй туох анал ааты иҥэрдилэр олоҥхо ассоциацията. Онон ититтэн олоҥхо үлэтэ түмүктээхтик үчүгэйдик баран эрэр. Ити туох буолбута дии биир ситимҥэ киириигэ. Онно ити түһүү күүс буолла. Бу тэрийэр кэнсиэрбитигэр эмиэ улахан олук уурда. Көмө буолла, холобура бу сахалыы инструменнар эбии оҥоһуллубуттара диэн субсидиябыт үбүлээбит харчытынан ыллыбыт ити күпсүүрдэри элбэх баҕайыны ыллыбыт холобура. Ыарахан буолуо. Ыарахан ыналаахтар зато блютох барыта аналлаахта, үйэлээхтэр. Оннотон элбэх ыалдьыт кэлэн барар атын тас дойдулартан даҕаны бу саха инструмена хайдах тыастааҕын, уустааҕын эмиэ иһитиннэрэн көрдөрөммүт хайыыбыт. Оннотон таҥас-сап бөҕөтө тигилиннэ. Оттон бу улахан республикабыт күнүгэр түмэр күстэн улахан тэрээһин буолаары турар. Ол онно бу сахалыы таҥастаах сэлэлии хаамыыны тэрийэммит дьон-сэргэ таҥас таҥнан тахсыахтара. Онно саамай сүрүнэ диэнтэн биһи үөрэрбит кэнсиэрбититтэн инструменнэрбит буолаллар буоллаҕа диэн. Ону тэҥэттэн бу икки уолаттарбыт иккиэн сайын устата хас даҕаны күпсүүрдэрэ оҥордулар. Улахан чардаат диэн ханна даҕаны ох мин билэрбинэн улахан улахан барабааны этэҕиттэн улахан антон бу саандар бэйэтэ оҥорон таһаарбытын кэпсиэҕэ. Дьэрэ Оттон ити буоллаҕына манна хаалырбытыгар инструмент хоҕа эмиэ руһун ньылла Атахтыыр. Аха. Бу идеян баар, өйүн ханаан баар олорон хантан даҕаны тыас таһаарарын ол да күүстээх тыас тыастар хоптар биһиэхэ эбиитин оҥотторор буоллахпытына стандартына күпсүүр оҥотторобут дии. Ханна да тии, ханна да бар, барыта биир тыастаах күпсүүрдэр бааллар. Оттон биһи бу оркестр курдук элбэх уонча инструмена барытын тутан турар буоллахпытына биһиэхэ элбэх звуктардаах холобура түөрт-биэс звуктаах барабан да диэн оннукка олоҕураммыт ити улахан чардаат диэн оҥорбуппут кини низкая аллара глубокай тыастаахтар Холумтан курдук формалаах. Холумтан курдук быһыылаах таһаалаах. Онтон ону таһынан үс эмиэ орто улахан күпсүтэр оҥорбуппут, онно икки кыракый тыастаах күпсүтэр оҥорбуппут. Тэн ити эбиискэ, ону таһынан быйыл эмиэ эбии алта күпсүр оҥоттордубут Андрей Осиповка. Онно Ону таһынан дьэ. Сыанаҕа баппат буолбуккут дьоччоҕуна. Сыанаҕаттан улахан сыанаҕа расчеттанабыт. Барыта били элбэх дьону хабаан, хаачыстыбаҕа оттоон, элбэх звугу туһанан, оннуттан хаамай кэтэһэрбит, күүтэрбит билигин табык оҥоһулла сылдьар, Андрей Осипов оҥоро сылдьар. Бэйэ табык дьэ Ыйанан Ыйанан турар улахан эмиэ сүдү тыастаах, күпсүүр курдук тыастаах инструмент кэлиэхтээх. Онон Ити инники инники былааммыт элбэх. Инники туһанарга туох баар тириитэ бассата ханнык баар сылгы да киэнэ буоллун, ынах да тириитэ буоллун. Оттон бу диэн эттэхпинэ, холобура, Туох материал көстөрүнүй? киһи аһа, бэйэтэ оҥорор, тутар-хабар буоллаҕына, кимиэхэ туох баарынан диэн. Онтон сүрүн киһи уже профессионально маннык дьарыктанар буоллахына, улахан инструменнарга, холобура, тайах тириитэ, кини халыҥ буолар, да, тыаһа эмиэ ураты буолар, үйэлээх буолар. Ити чардаатка оҕус тириитэ илин да бараллар. Оттон ити тириин эмиэ халыҥа чарааһа эмиэ элбэҕи быһаарар. Оруолу Оруолу оонньуур. Онно тардыыта, хатарыыта эмиэ оонньуур. Холобура, күүскэ баатардан истэххинэ, куурарын хаҕана олох тыаһа үтүү үтээн хаалар. Оннуттан соответственно кэтирээн хаалар. Үйэтэ аччаан биэрэр. Ити инструменнары туох оҕо курдук биэбэйдии дьыхаада. Оннук. Ол күн уотугар угун тардар, хатаары гынаҕына арыгынан сотон, бириэмэтэ бириэмэтэ көрөр, кырыымпаҕа ити хобура кылын эмиэ була Ити көрө истэр дьыхаада. Туох боростуой инструмент курдук хаһан баар кэлэн ылынан ньообокку кини эмиэ бэйэтэ маннык киһи курдук ханнык эрэ кэмҥэ ытыыр тыастанар, ханнык эрэ кэмҥэ үөрбүт чаҕаархай тыастаах буолар. Холобура, сииктээххэ айан турдаҕына, кылын ыйын олох атын буолар. Тыаһа уларыйа хаалар. Ол иһин ити сахалыы инструменнаах буоллаххытына, сахалыы инструменнаргытын итииттэн тэйиччи тэһэччин, оннотун кыратык кыракый сииги тутуһун. Алыс култууран хаалыман наада, алыс сиигиримиэн наада. Кини кэлэ-бара маннык охсо-тэбэ үөрэтэ сылдьыахха наада. Туттуллуон наада диэн. Туттуллуон наада. Ыттаҕына эмиэ хайаан хаалар эбит. Күнүн аайы туттуллуон наада. Кини тирии буоларын быһыытынан, кыл буоларын быһыытынан хатар, онно били соҕотох сиэри дэлэх. Ол иһин күн аайы ули охсо хайыыртахына кини бэйэтэ да эһэргэх буолар, оннуттан үйэтэ өссө хаан биэрэр. Кырдьык, ол күн көрөр нүбүтэ. Бу иннинэ тутта сылдьар тутта сылдьар инструменнаргытын ааспыт бу кэнники кэнсиэргитигэр көрбүппүт. Онно эмиэ элбэх киһи кыттыыны ылбыта дии. Эмиэ элбэх киһи сыанаҕа баппатаххыт кэриэтэ. Аха. Уонна бу биир ыйдахпын баарым бу Захар Порфирьевич Винокуров бу сыла саҕаланна. Кини айымньыларыгар эһиги билэҕит дуо? Олоҥхо баар. Атын бэйэм өттүбүттэн этэр буоллаххына мин билбэппин. Оттон билиэххэ наада диэххэ сөп. Тоҕо диэтэр киһи туох диэн буолаа диэн. Биһи урут холобура биһи аҕаны биһи көлүөнэлэр барыта биир олоҥхону, биир тугу истэн улааппыт дьоно буоллахпыт дии. Сыл сыл баһыгар-атаҕар биирдэ эбитэ маннык түбэстэххинэ олоҥхо көрөҕүн диэн курдук да. Билигин буоллаҕына бу күөх экран баар буолан олоҥхону куруутун истэ сылдьаҕын, норуот ырыаларын, дэгэрэни истэ сылдьаҕын, хайдыы ханна барарын көрөҕүн. Урукку кэмнэргэ улааннык куохаталлар диэн. Ким эрэ эйигин сиэтэ сылдьан үөрэттэҕинэ, ким эрэ маннык гын, инник гын диэтэҕинэ, киһи үөрэммит дьоно буоллахпыт диэн. Да бу кэлэр көлүөнэҕэ туохтара көрүүлэрэ-истиилэрэ киэҥ, оннуттан инники хайдаллара өссө киэҥ киэҥҥэ турар. Оннуккаттан бэйэбит эмиэ баҕарабыт, ол иһин бу манныгытын бу маннык ураты кэнсиэр оҥорон таһаараары турабыт. Истэргэ олус үчүгэй. Хайатар даҕаны ол күн баран көрүөхпүт. Били онтон онно кэнсиэр көрө барарбытыгар оччоҕуна сахалыы тыыҥа тэҥҥэ олорор курдук сахалыы таҥастаах тиийэр буолуохпут дии. Сен хачы де Оттон сахалыы таҥас хаһан баҕар ханна баҕар биһирэнэр буоллаҕа дии. Билигин оттон биһиги бу саха төрүт тылбыт күүскэ хайдан киһи бэйэни саха дэннэҕинэ эрэ оттон инникилээх инникигин көрөр буолаан диэбит да. Оннуттан бэйэҕэ да үчүгэй, көрөргө да үчүгэй тэҥҥэ холуура кэнсиэргэ кэллэххинэ сахалыы инструмент уратыта диэн киһини маннык ырыаны истэ олорон хараххар ситтэххинэ вопрос талааска турар курдук көрөҕүн хараххар. Ити эмиэ барыта туспа ураты тыастаах көрүҥтэн эмиэ куолас курдук Эһиги айымньыгытыгар олоҥхоҕутугар, тойуккутугар олор дириҥник киһиэхэ наада буоллаҕай? Оттон киһи көрүүтэ хайдаҕына, биһиэхэ манна бытаан да ырыалар бааллар, түргэн тэтимнээх олох ат, ат сүүрдүүтүн көтүтэр ырыалар бааллар, орто ырыалар бааллар, тойуктар бааллар. Онтон киһи ханныкка бэйэтэ дууһата чугаһынаан да ол кэнсиэри уһуктуу холобура биир тыынынан көрөр гына баҕарабыт оттон оннукка оннуттан үлэлэһэ сылдьабыт. Ол аата буоллаҕына эһиги бу үс чаастаах кэнсиэри олоҥхону көрдөрөр бириэмэҕитигэр көрөөччүлэр эһигиттэн эһиги бу олоҥхоҕут көрдөрүүтүттэн күүһү сэниэни эниэргийэни ылан барыахтаахтар. Оннук бу төрүт дорҕоон диэн бу зрителлэр уонна туох ылыахтаахтар? Тыын, күүс, күүс ылыахтаахтар. Сахалыы. Бу биһи хахабыт туга диэн иннэ туох баар айылҕа уһуктуута туох баар бу өр баай кыһыннаахпыт дегин диэн онтукайбытыгар ити аха чыычаах аҥата айылҕа уһуктуута да бу кыһынтан хаҕалаан саас айылҕа уһуктуута сайын ыһыахпытыгар тиийэ инник нүөмэрдэри көрдөрүөхпүт оннуттан киһи сөбүлүүр дьыл кэмнээх онно барытыгар сөп даҕатаммыт оттон нүөмэрдэттэн бэлэмнии сылдьабыт ол иһин кэлбит дьон энергия бөҕөтө ылан барыахтара диэн оттон баҕанаабаппыт Эрэнэҕит. Эрэнэбит. Олус үчүгэй иһитиннэрии, олус үчүгэй сырдатыы. Бу эһиэхэ буолаары турар тэрээһиҥҥитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Олох харахпар көстөн ааста. Ким ханна туох инструмеҥҥа оонньуу олороро турара, тугу туойа тойуктуу сылдьаргыт. Оннооҕор бу Сандар уһана олорор кытта көстөн ааста. Ону бу олорон эрэн эһиги Москваҕа баран кэлбиккит Санкт-Петербурга. Ол кытары көстөн ааста. Олох онтон эһиги ол үөрүүтүттэн, ол кыымыттан уйдаран түспэккэ сылдьар эбиккит. Ити курдук иннигит диэки тэтимнээхтик, өрө көтөҕүүлээхтик. Үлэҕитин салҕаан бара тураргытыгар баҕарабыт. Махтал.